Tegero lokka ambo'na nae, de' gaga lokkana. Masalahna purani alleppereng, purani mappuasa te. Lanjut ni lo dipajala maneng tole ede iye. Harus membentuk lagi strategi ini. Insyaallah. Harus bereaksi. Walaupun tidak ada anak-anak. Namun de' gagai, terpaksa harus cilaleku. Eh, Om. Teki sini lo lokka iye. Eh, loki lo cemme-cemme. Rekreasi asa pura malleppe tu. Bos, dolo, Bos. Masa seddi salo cedde bolaku ye. Papa ambil cedde. Tidak. Ini di. Hei, ini lo. Ini Bos Imang ro. Alena kapang be? Ana alekero? Iyo. Tu, lagi sekero. Sekero, Bos. Tapi tappa ke konye. Hei, masa tak tu dongo-dongo malamung. Iya. Masana sedding aga. Nah tu, lagi saya perakit deh. Eh. Iko tu, amalakko iye. Ah. Aja dulu. Saya boleh. Hah? Boleh kan, Bos, ya? Biasa. Cepat-cepat. Anak darah. Apa itu? Kasih. Pelampiasan tadi asli. Iyalah. Dolo, Bos. Hei, selama pura mappuasa to e, pura malleppe to e, de' punang kuat to la pelampiasunga. De' mappakko e. Kada lo matole, Bos. Pelampiasunga. Mappakko e. Agar, Bos. Saya sudah berpikir, pikiri maneng ni. Purani mappuasa tae. Iya. Narapi wettunna labe ni istirahat e. Narapi makkokkoe melo'na paimeng, pammulai paimeng. Aja tole e. Nekia meloka berangkat di Kalau ke mabbalu. Ya, cocok ni. Kasih tu boleh tambah-tambah anu, pappelampe semua. Iya. Tapi de', ko de' gaga lo macce, namu cileku. De', Bos, to ka macce ya, Bos, ke sini di aja macam aku ni. Oke, macce. To ka macce ya. Tapi kira-kira de' tanapa ke sini-sini? Eh, de' no, Bos, de' no apa ke sini-sini ke sini. Iya. Cepat kali ni belajar kan? Boleh. Jadi, oke, siap untuk berjuang. Siap. King Gareth adalah Tole pappelampe sunge. Allah. Astaga. Lettu ni pale. Oh. Eh, Om Geri. Eh, lettu ni. Lettu ni. Eh. Lettu ni, tegang pole. Ah. Eh, lettu ni, he. Eh, tegang aja pole. Engka, tege. De' tana luppo di tasi e. Segera. Sapa yolo? Tenyang polin ro. Kesina nai. Ya toba kami tang pole mappakuniro wasengnge de wae. Napakkasiri-siri ni. Ya bari sukkuru kapang de' tu naluppa no tasi. Tu lo keteddu. Eh, Ampoleng. Hei. Hei, oto ni tangasso ni. Hei. Opa lesso e. Ah, mana ketu? Hei. Hei. Awe, puang, engka tongeng nana. Hei. Hei, mana ko leppo kale? Hei. Hei. Eh, lupa bawang aku. Iya. Lupa bawang. Pesan dia cekok-cekok. Iya. Mana ke dia mulai metu makapla? Ah, pura ka, Bos. Tuh. Apa aku makapla wae kasi. Kasi. Nah, tuh. Mana? Itu. Dah lah, Bos, saya balik pura ka. Eh, berdua mana no tasi. Tuh. Eh, atu noni gati pale. Dah lah, dah lah, Bos. Nah, pelabuhan awe sana ye. Eh, pelabuhan kapla deh, mita poi ke kapla. Apa aku mita pelabuhan apa aku eh? Lo di dia agen pe. Nah, ini sebagai nah anu gratis ki ke koi deh. Eh, berdua mana no tasi eh. Tajen ni, tajen ni. Kematu driver matu. Lo kejemput gitu. Eh, pelana sai, Ampoleng. Ayo, naro kapang. Ah, jemput ki. Arang kenira, arang ta. Arang kenira. Kamu karta supir ina lena moto. Coba alena. Masuk mero petaso mi na. Itu. Sege petappana. Itu. Ini kan melo ka kolaka deh. Ya. Mai tolokani bale. Matanre soe. Aka tutu ko Pak Meddu ammo tu. Pak Meddu ammo tu. Ceddi tu bela. Wayyahe malengo tu. Iyo, massomi toni. Leppono kati. Nomor rajolo pole ko ye. Pak mabo si ko matu. Mutales matu luamu. Iya de supri, sege petappana. Wa tono biccu tono, walampe sumina, wakas leppa ulunna. Sing mappikkiri salah, bisa ti ko mappikkiri. Tapi di sumi, supir oto. Sedih kok. Jadi. Kok. Susah untuk KCD ya. Sege ladde ni tappa, harus ngini roda. Iya, namanya apa ke deto? Gelo tadi pada tahu lah. Selalu lucu tuh, lucu tuh, tau. Ruang kedekat. Ruang apa sumi? Ruang terus sumi. Ya, malah lagi tuh nih. Saya bilang, Te boleh. Ko mana ko ya melo tole? Ya, aku sih, sangat sendiri gua tole maprampe sunga. Si papa mani katu. Hah? Si papa mani. De dolo. Peko gi matu ro sini anu de. Jema-jemangi de. Masalah anak sih. Kama bene ya. Nah. Si astaga, siapa mi itu? Ih, tidak kenal orang, kasihan. Simbe ni pengoto de na. Nasa kepada yang seni temeku konye de na rimpa kawai. Tapano lepako. Mate ni Om memang. Mebbu ni masalah na nairo. Ya we kan ya waseng Om e. Oke, bu ni masalah ampun les mapak. Sungguh karena dia, aku di depan Anda, memberanikan diri, bergaya dan menyanyi. Memang kecantikannya. Astaga, saya minta maaf, saya tidak lihat ki. Oh iya, tidak apa-apa, Dek, tidak apa-apa. Ih, Kak, soal kemarin saya minta maaf, saya tidak lihat. Tidak apa-apa ji, santai saja. Biasa terjadi itu. Di mana kita kerja, Dek? Di dealer mobil. Oh, kita jual mobil. Iya, siapa tahu ada teman atau keluarga, apa, yang mau beli mobil. Di mobil apa itu? Honda. Oh, mobil Honda. Saya sih belum ada mobilku deh. Kau beli mobil tapi belum ada uangku. Ih, Kak, kan ada sekarang promonya. Nah. Lagi besar-besaran ini promonya di event nanti kan. Iya. Bisa nih kita japri saya sebelum hari H-nya toh? Kasih saja nanti nomor WA. Iya, boleh. Dek, minum ya, Kak? Iya, Kak. Asli orang sini ki, Kak? Iya, asli orang sini, tapi suku Bugis. Oh, orang Bugis juga. Iya. Saya merantau ke, Kak, kasihan kerja di sini. Anu, jual-jualan begitu. Oh, semacam apa itu, Kak? Ada itu di ini. Jadi Kakak tinggal di mana di sini? Saya tinggal di rumahnya, anu, saudara. Ada saudaraku di sini, Bu Pinang. Gitu. Iya. Jadi, kalau ke sini naik apa? Biasa naik ojek. Kadang ngikut-ngikut saja, kasihan sama mobil trek apa. Kan tidak ada mobilku. Oh, nanti kalau mau ini, apa, mau dicarikan kos-kosan, japri sama saya. Nanti gampang itu. Nampak mi, cantik pi itu deh, anu, gunung. Seperti cantik ta. Insya Allah. Mundur-mundur sedikit deh. Mundur, mundur. Ya, soalnya cantik. Saya jatuh nanti. Nggak apa-apa, soalnya cantiknya kelewatan. Insya Allah. Lagi coba itu sana nih. Matahari. Kuat juga kakak gombal ya? Nggak gombal, tapi kenyataannya seperti itu. Minum, minum, Tante. Ya, sebentar. Lagi. Ih. Dek, tidak apa-apa ku minum sisata. Nggak apa-apa juga. Iya. Tapi ndak jijik jiki. Nggak apa-apa. Supaya kubawa mimpi nanti. Insya Allah. Siapa lagi namata? Ku lupa deh. Asmi. Oh, Asmi. Iya. Perkenalkan pale namaku Poleng. Iya, Masya Allah. Dek, ubur-ubur kan lele. Ya. I love you, Le. Ih, sama lu kakak gombalannya. Ya, coba sana. Cantik, Bedi. Iya, kakak. Mati kan? Ada apa bene rasa kayak Om Imam. Om Geri, Pak Bena kati kasi. Terima kasih, nah, Dek. Iya. Sedikit terima, Kak. Iya. Jalan-jalan dulu deh. Iya. Tapi tidak ada mobilku, saya, tidak ada motorku. Iya, ada aja mobilku, Kak. Kita naik mobilku, kita bisa aja bawa mobil. Nggak bisa. Ih, nanti saya yang supiriki. Harusnya bisa kubawa saya ke Tinting. Iya, ndak apa-apa, jika sini, Niki. Oh, loni itu kedo aga ye de, Om Iman. Iyanaro sedding kupikkiri, Om. Nasaba de' toni ga nengka muncul Ampo Leng disseng. Nah. Inaro nanairo pale ri cinta si. Engka toni de' lokka ko iye mabela. Iyanaro sedding upikkiri nasaba aso vida mettoki biasa, Om, makkeda de' toga kira-kira nappa kasiri-siri. Nah, engkani. Jadi magani pale? Mae menurut ta idi, Om? Kalau iya, Om, medde bawanni. Lisu bawanni di kampung. Kajolo, Om. Karena kalau iya, Om, jangan menjadi, anu, petarung keroppo. Tanyaki petarung keroppo, Om. Apapun kendala, apapun yang terjadi, tetap kita maksimalkan penjualan. Tetap ki mabalu, Om. Selama kamu pabarang. Pake bawanni pale, Om. Sipaddoni mabalu. Sipaddoni, ko perlu sipaddoni, sipaddoni. Iya. Jana pesanni Ampo Leng lo ko konro mabela. Pesanni, Pak, de' bisa makkeda lisuni ga tu mai pogai. Artinya tudu Ampo Leng, Om. Engka mata tu matu tabbuttu pi nalari. Tabbuttu mata tu nanaro. Iya. Te kira-kira lolo ke maddada ko tanya idi na idi patujui. Cocok. Oke, pale, Om. Oke. Bisa kita, ya, kita Pak. Monitor nih, tak? Iya, Bu, ini kita lanjut dulu istirahat. Cantik sekali ki kuliah deh. Ih, makasih, Kak. Ih, kenapa kita? Tidak apa-apa ji, tidak apa-apa ji, senang sekali, Kak. Ini hari bisa, Kak, ketemu sama kita. Weh. Sejak kapan kita di sini? Saya sudah 1 bulan di sini. Kenapa ndak kabari saya? Saya sibuk bolak-balik di sini, saya di pelabuhan jadi sopir. Kan bagus, yang penting kan ada kerjaan gitu. Iya. Daripada pengangguran kan ndak ada sama sekali. Sama juga halnya kita capek. Iya. Kita sudah menikah. Soalnya baru lama, sudah lama baru ketemu. Belum pernah menikah ini. Belum pernah. Hei, ini si bawa Asmi ro. Au. Hei. Weh. Ah, ini cocok ya, Dena. Kapan rencana ke Kendari? Oh, sinnana wappong attelpon-telpon ko de' melo makka telpon, mengka ko plekonye. Ih, tunggu dulu. Saya tidak mau mendengar penjelasan. Hih, tenyiko bosku jempu kasuni di pelabuhannya, Doni. Salah paham. Deh, saya tidak mau tahu penjelasan. Abang. Ah, sudah minta muka mendengar. Lah, Bang. Nyangka. Kenapa? Masa kita marah gara-gara tadi? Oh, ternyata. Bilang ko kenapa? Bertanya ki lagi kenapa? Ya kan tadi baik nih. Ndak begini. Di mana kau posisikan perasaanku? Masiri ka. Wattungka-tungka jo, masalahna. Asli wattungka-tungka ki jokka ki konye. Telong taro perasaku, mattonga-tonga ka ye ku idi. Sepupu itu kasihan, bukan siapa, kita mau dijelaskan juga. Coba jelaskan bagaimana? Kan tidak ada apa-apa tadi, cuman kita cerita-cerita, ketawa-ketawa saja. Masalahnya, yang kau ajak ketemu itu siapa? Iyaro jempu ka di pelabuhangnge. Tapi kan itu sepupuku. Kita kan baru kenal. Otomatis kita belum tahu sama keluargaku. Besoklah saya coba ketemu itu sama laki-laki. Ya. Kalau begitu makan dulu. Loni temagi, Om. Kalau ya, Om, bulan ni sedding ku telisu na. Magi di pale Ampoleng. Kalau Ampoleng, disse Pak Jaka mellisu ni, padongo-dongo toki kalau sappai. Oni pale mager di. Telisu bawang ni pale. Telisu na Pak, kan sale bawang ni. Sale ni. Nulle bahagia ni kapa ya, Om. Ya, kita doakan saja mudah-mudahan dia bahagia toh. Iya. Karena kan itu ji yang memang kita inginkan. Ya, mentoro di pemenasa jokka kue cuma salami, lemmi ceritana, Pak, alena lain lari, lari lain ini, di. Betul, betul. Ketemu toki konsep ko iya. Oke pale, Om. Oke pale, Om. Pak, mata jangan lo berangkat, ane, kapla. Apa le? Apa kunira? Jaga. Kero. Bos, tajekan lo, Bos. Bikin aja kah? Kita boleh. Hei, madampo-dampo ka kasi, Bos. Hei, madampo-dampo. Bos, tega ko pole Ampoleng. Takkalupa ladde ka, Bos. Nako sa musaleki. De usaleki, Bos. Jatuh cinta ka, Bos. Iya tu panrasi kimbe. Patanya itu tujuan talo kekku. Sebenarnya kecewa ka, ye. Makanya lo na lisu. Madampo-dampo si Bos ke sini. Bantu ka dolo ciceng, Bos. Magani wekna. Atau kayak, Bos. Tapi magani hubunganmu selo rodo? Jadi bau taja ya, Bos, bantu ka dolo ke sini. De masalah, kali sejolo ye de. Pacuan apa dolo, Bos? Deh. Seruntu dolo. Magani sedding. Pacuan apa dolo? Ada nonro ko ye, nak kecan. Onro bana ko ye. Wah. Engka macanri mu ko ye. Mau di ka, Bos? Ko bawa, tapi alo nama teka ye. Pacuan ka dolo, Bos. Pacuan ka dolo deh. Selamat aja ni kapla ye, selamat ki kapla. Atu plena. Oke, pale. Jalan mace. Ba, mace ka, Bos, deh. Atu pale. Astaga, Ampoleng mau betul mi pulang. Ih, dah tinggalkan betul mi saya ini Ampoleng. Ampoleng, tunggu ka. Oh, mate ni. Oh, malah lu canri mau Ampoleng. Awe, mana aja ki. Magani. Made bawa na play so memang. Menurut gue. Susah. Aro kan itu udah nih kaplai. Ini berangkat kaplai. Apa ke bawah nih? Aku loko monro, aceri ni, aku loko macce didi, sibawa ni mateka. Iya. Kayak mateka, Bos. Ampoleng. Ih, Ampoleng, mau betul ki pulang. Jangan ki dulu ikut, sayang. Ikut ka, kesian. Nah, anu, mau ka sana, ada dulu kerjaanku mau anu. Ih, berapa hari ki ka di sana? 1 bulan. Ih, astaga, ikut ka. Oh, peko kan ya, Om Bos. Ndak, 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 begini, begini, begini. Jadi, Dek, tetap ada di sini, biarkan kami ke Bone dulu. Karena kenapa? Kamu tinggal di sini, Ampoleng ini tinggal di Bone. Jadi biarkan kami dulu mempertemukan dulu keluarganya ini, membicarakan bagaimana. Insya Allah, Ampoleng kami akan bawa kembali sini. Tunggu ka, tapi saya tidak bisa hidup tanpa dia. Ih, itu di jalan dia satu-satunya. Harus ki dulu pergi ke Bone, nanti kita bicara lagi ke depannya. Iya. Ih, saya tidak bisa, Kak. Harus saya tahan dia di sini. Nggak bisa, nggak bisa. Ayo, ayo, ayo. Ih, Kak, tidak mau. Nggak bisa, nggak bisa. Kak. Astaga, Ampoleng pulang betul mi, dah tinggalkan saya. Kata Asmir. Kenapa ki? Ih, saya tunggu Ampoleng. Kenapa ya? Kemana Ampoleng? Pulang menyeberang ke Bone. Janjinya katanya bulan ini dia mau pulang. Jadi bagaimana ya, pale? Ih, kalau tidak pulang bulan ini, saya menyusul ke Bone. Yakin jadi itu kita mau susul. Masa kita yang susul laki-laki? Harusnya laki-laki yang berjuang. Ih, tidak bisa, Kak. Terlalu jauh mi perasaanku untuk dia. Kita, Kak, apa diambil di sini? Enggak, jalan-jalan ja tadi, na kulihat ki. Ih, bagaimana mi ini perasaanku, Kak, di? Sudah mi saja, lupakan mi. Kalau memang betul-betul berjodoh ki, pasti dia kembali ke sini. Ih, Kak, kira-kira kalau udah tidak kembali bagaimana? Sudah mi, lupakan mi. Tidak bisa, Kak, terlalu jauh perasaanku untuk dia. Begini mi saja, kita mi saja yang massappo siseng. Ih, tidak bisa, Kak, terlalu cinta sekali, Kak, sama dia, kasihan. Lupakan, ayo mi pulang istirahat. Iya pale, Kak. Ayo.